Il était une fois, dans un pays où les forêts murmuraient des secrets et où le ciel nocturne drapait la terre d'argent, vivait un lapin nommé Pipe, sa fourrure douce comme du duvet de pissenlit, ses yeux deux étincelles de curiosité. Pipe n'était pas un lièvre ordinaire. Il aimait la lune, cet orbe immense et lumineux suspendu au-dessus de sa prairie, projetant des ombres qui dansaient avec le vent. Chaque nuit, il s'asseyait sur une colline moussue, les oreilles dressées, l'observant croître et décroître, sa lumière une amie douce pour ses bons solitaires. Les autres lapins riaient, grignotant du trèfle, le traitant de rêveur, mais Pipe s'en moquait. La lune était sa muse, son éclat une promesse de quelque chose de plus grand que les terriers et les ronces. Il lui murmurait « Ô lune, tu es si haute, si brillante, me vois-tu jamais d'en bas ?» Un crépuscule, alors que les étoiles s'éveillaient en clignotant, la lune sembla plus proche, son visage plus plein, sa lumière se répandant comme du lait sur les champs. Pipe, envoûté, tendit ses pattes vers le ciel, et une voix, douce comme un soupir, vaste comme la nuit, répondit « Je te vois, petit, brave et sincère. Veux-tu me rejoindre ?» Son cœur bondit, la lune elle-même lui avait parlé. Avant de pouvoir douter, un rayon d'argent s'étira de son bord jusqu'à sa colline, un pont scintillant de lumière. Pipe hésita. Son terrier était chaud, sa prairie sûre, mais l'appel était trop doux. D'un saut, il bondit sur le rayon, ses pattes frémissant tandis qu'il emportait vers le haut, la terre rapetissant en bas, le vent chantant à ses oreilles, jusqu'à ce qu'il atterrisse, tremblant, sur la surface fraîche et nacrée de la lune. La lune était une merveille. Un pays de cratères doux et de poussière chatoyante, silencieux comme un souffle retenu, pourtant vibrant d'un éclat qui résonnait dans les os de Pipe. Elle accueillit, sa voix désormais une berceuse. « Ici, tu peux rester, mon ami, là où nul renard ne chasse, nulle tempête ne gronde. » Pipe explora, sautant de bord en bord, son ombre une silhouette sombre sur son éclat, sa joie une danse sauvage sous un ciel infini. Mais au fil des nuits, bien que le temps semblât étrange dans ce royaume argenté, il regardait la terre en bas, un patchwork lointain de vert et d'or. Il voyait sa prairie, les lapins courant en dessous, leur vie petite mais chaleureuse, et une douleur lui serra la poitrine. « Lune, dit-il, tu es magnifique, mais les murmures des feuilles, le goût de la rosée me manque. Puis-je rentrer ?» Sa lumière faiblit, un soupir ondulant ses cratères. « Tu peux, mais sache ceci, ma marque restera sur toi. » Un rayon revint, plus doux cette fois, et Pipe glissa le long, la terre se précipitant à sa rencontre, ses pattes frappant l'herbe familière. L'aube se leva, et les lapins se rassemblèrent, stupéfaits, la fourrure de Pipe, jadis banale, scintillait de stries argentées, ses yeux portaient un éclat lunaire. « Où étais-tu » Pépiait-il, mais Pipe se contenta de sourire, son histoire trop vaste pour leurs esprits grignoteurs. Il avait vu le cœur de la lune, ressenti son calme, et portait sa lumière en lui. Pourtant, le chant de la prairie, le bourdon des grillons, le murmure du ruisseau, le rappelaient chez lui. La lune veillait, son visage une compagne silencieuse, et chaque nuit, Pipe revenait sur sa colline, levant les yeux, un pont de compréhension entre eux. Les lapins oublièrent vite, mais les chouettes murmuraient d'un lièvre qui avait dansé avec le ciel. Les saisons passèrent, et Pipe vieillit, sa fourrure argentée s'estompant, ses bonds plus lents. Un soir, alors que la lune se levait, pleine et tendre, elle appela à nouveau. « Viens, Pipe, repose-toi avec moi maintenant. » Trop las pour sauter, il s'allongea sur sa colline, les yeux fixés sur son éclat, et sentit une chaleur l'élever. Pas un rayon, mais une douce traction, comme si elle le berçait dans sa lumière. La prairie s'éveilla sans lui, ne laissant qu'un éclat sur l'herbe où il reposait. Au-dessus, la lune portait une nouvelle ombre, la forme d'un lapin, gravée dans son éclat, bondissant à jamais sur son visage. Les villageois en bas, filant des contes près de leur feu, parlaient d'un lièvre qui aimait tant la lune qu'elle avait pris pour briller avec elle, une marque pour tous ceux qui rêvent au-delà de leur terrier. Et si tu regardes ce soir, dit-on, là où la lune pend brillante et où les champs reposent tranquilles, tu pourrais voir cette ombre, un scintillement de Pipe, le lapin qui traversa le ciel, dont le cœur lia la terre et la lune dans un fil d'argent discret. Son histoire perdure, un murmure d'émerveillement, un rappel que même le plus petit peut toucher l'immense, laissant une lumière qui jamais ne s'éteint.